ken naumong dagiti opisina ken daduma nga ahensya nga adda iti pannakainaigan na wenno adda iti akem na iti panagilakad ti renewal ken panagiproseso ti baro a business permit iti mismo a ground floor ken mismo a sango ti Treasury Office ti Badoc, Ilocos Norte. Tapno ti kasta ken haan a marigatan dagiti business owners a mapan agsursor nga agala kadagiti opisina nga adda iti connection na iti panagipabaro iti business permit. Kali kaguman ti local government unit ti Badoc babaen iti panangidadaulo ni Mayor Maximo Cahigal ti mangipaay ti extension iti panagirenew kadagiti business permit adaytoy ket aginggana into no February 15. 413 dagiti big businesses ken 617 dagiti marginal businesses iti Badoc, Ilocos Norte. Ken ditoy nga adda palaing dagiti hanpay an nakaipabaro dagiti business permit da. For the request of daytoy extension aginggana iti February 15 and adda pay Sir Joey kasi patapataen mi nga 413 ngamin dagitoy big businesses ken 617 dagitoy marginal businesses mi ket as of now saan pay amin ket naka-umayen agree nyo when agyaman kami kadagiti kakailian mi nga agnagnegosyo nga imayen na nag-renew kadagiti business permits da ken dagitay ag-apply iti baro nga business permits agyaman kami ti kayo pa nagnegosyo dakkel nga banag daytoy para iti ili ken para iti umili ngem kadagitay apo saan pay nga imay nag-renew kadagiti business permits da wenno dagitay anggayangay nga agopen iti businesses da dito ili ti Badoc umay kayon apo tapno saan tayo nga maladaw. Thank you. Agyamyaman ti LGU Badoc dagiti umili dagiti nakabayaden karagiti amiliar da. Ipagpakamupay ti Treasury Office tinadakamat nga ili nga agtultuloy ti pannakaited ti diskwento karagiti agbayad ti amilyar. Nairugi iti pannakaipaay ti diskwento idi Enero 4 aginggana idi Enero 16 adaytoy ket 15% discount. 10% discount met idi Enero 17 aginggana into nagtapos ti Marso iti kadaytoy atawen. Ken ditoy nga ipagpakamupay ti LGU Badoc dagiti agbayad kalpasan ti Marso ket addanton ti mailata nga multa wenno penalty na nga 8% ken nayon na at 2% iti kada bulan. Manipod iti Badoc, Ilocos Norte. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit, located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.